Республиканың музей культура кіні азылғаннаң пеер мындағ улуғ пайрамны пастағызына иртірче. Аннаңар даа мындағы устағҷылар хакас культуразының ӱс айлығ чӧрімін пастап, марттаң июнь айға теере хакас чонының пайрамнары, кибірлері, ойыннары, хакас чирінің кип-чоохтары паза хакас нымахтарының алыптары тіп программаларын чуртасха кирчелер. Халғанҷы проект саблығ хоосчы Владимир Тодыковтың 80 чазына чарыдыл парған. Прайзы чыылысхан мындағы ӱлӱкӱнге тирге чарир. И аның палалары мындағ полғаннар. То есть Зульфия Тодыкова позының тоғыстарын ағылып тоже мында кӧзітче. То есть пістің музей чыындызының хада, я, пірігіп. Ну, Тодыковтың мында графиказы кӧзіт парған. Паза хоостары аның позының, я. Прай 100-ке чағын тоғыс мында. Владимир Александрович Тодыков 17 мартта 1938 чылда Пии аймааның Чаптых аалында тӧреен. 1963 чылда Суриковтың хоос школазын тоозып, Хакас книга издательствозында чайаачы чолын пастапча. Олғаннарға чарылған кинделерде алыптарны, нымахтардағы паза кип-чоохтардағы омаларны тірілтірче. Пу тоғыста ағаа этнографияҷа, тархынҷа, археологияҷа паза фольклорҷа пілістерін алғыдарға киліскен. Хысхаҷах тус аразына ағаа 65 кинде чазирға ӱлӱс тӱскен. Че мындағ чайаачы тоғысха аны тӧреен аалы, ибірчеткен чазыдағылар паза кӧргеннер тартханнар. Уғаа, хайди тирге, иртіре одарённый кізі полған, иртіре. Музыкадаң, пианинодаң ойнаҷаң, балалайкадаң, баяннаң ойнаҷаң. И піс анаң хада иирде чоохтасса, иирдең сығара иртенге читіре могли чоохтазарға. Піди-де таныс нимеспіс, піс, мин хайға читсем. Но килгенде, вот, ноймазынаң пу выставка ӧріндірді. Кічігдегі, вот, книгалар хығырча, нымахтарды кӧрче, саңай сағысха кір килген. Анзына, вот, уғаа алғызым читірчем выставка устағҷыларына. Книга графиказынаң пасха Владимир Александрович ипчізінің паза таныстарының омаларын хооста, скульптурада чайирға хынҷаң. Хайзылары кӧбізінде республиканың чир-суғ ӱгренҷең музейінің чыындыларында хайраллалчалар.